Вӗсем тӗртсе тунӑ урай саррисемпе сӗтел-пукан ҫиттисем иртнӗ ӗмӗрте тӗнчипех сарӑлнӑ. Вӗсене паян та чылай ҫӗршывра курма пулать. Хӑйне евӗрлӗ ал ӗҫӗсемпе ҫак кунсенче Елчӗкри культура ҫуртӗнче паллашма май пур. Унта Паха тӗрӗ фабрикӑн районти филиалӗсенче хатӗрленӗ продукцин куравне йӗркеленӗ. Ҫак хӗрарӑмсем 30-40 ҫул каялла пурте Паха тӗрӗ фабрикӑра ӗҫленӗ. Халӗ вӗсем хӑйсене ӗлӗкхи сӑн ӳкерчӗксенче курса савӑнаҫҫӗ, пӗрле пулнӑ вӑхӑта аса илеҫҫӗ. Тӗрӗ-ҫӗвӗ ӑстисен предприятийӗ Елчӗк районӗнче ҫичӗ филиал уҫнӑ пулнӑ. Ҫак тӗллевпе ятарласа ҫуртсем тара илнӗ. 1958 ҫулта вунсаккӑрти хӗрача пир тӗртме кӗтӗм ҫакӑнта Елчӗке. Вара ун чухне тин пуҫланнӑ, ҫынсем те ҫук, тӑват-пилӗк ҫын кӑна эпир. Шурӑ ҫип илсе килнӗ бобинпа. Вара ҫавна эпир тӗрлӗ тӗслӗ пӗвететтӗмӗр те хӳмесем ҫине ҫакса типӗтеттӗмӗр. Фабрикӑн кашни ҫуртӗнчех сахалтан та пир тӗртмелли пилӗк станок ларнӑ. Пӗтӗмпе вӗсенче пӗр вӑхӑтра 120-е яхӑн ҫын вӑй хунӑ. Хуҫалӑхра тыткаламалли кавир тавраш тӗртнисӗр пуҫне шурӑ пиртен чӳрече каррисем тунӑ, тӗрлӗ ҫи-пуҫ тӗрленӗ. Пурте туслӑ йышпа савӑннӑ. Сӗре вӑйлӑ юрлатчӗҫ, репетицисене станок хушшинчех тунӑ. Ялсем тӑрӑх ҫӳреттӗмӗрччӗ. Хӗрарӑмсем питӗ хаваслӑччӗ, пултаруллӑччӗ, ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ. Дорожкӑсем, урайне сармаллисем, тенкел ҫивиттисем, салфеткӑсем тата ытти тем те пӗр тӗртетчӗҫ. Ӗҫ вырӑнӗ пулнӑ, пурте лайӑх укҫа илетчӗҫ. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене шалу тӳленисӗр пуҫне кашни ҫулах тӗрлӗ ҫӗре канма янӑ. Предприяти аталаннӑҫемӗн аталанса пынӑ. Районтан кашни эрнерех йывӑр тиевлӗ машинсемпе тонни-тоннипе продукци илсе тухнӑ. Вӗсене 57 ҫӗршыва ӑсатнӑ. Елчӗк хӗрӗсем тӗртнӗ вырӑн виттисем халӗ тӗнче шайӗнчи музейсенче упранаҫҫӗ. Ҫак илеме тӑвакан чӑваш хӗрарӑмне мухтаса вара паян та сӑвӑсем шӑрҫалаҫҫӗ. Илемлӗхшӗн чӑрмав та ҫук, ҫук чикӗ. Илемлӗх парӑнмасть чухӑнлӑха. Кирлех пулсан, куҫпа пӑхсассӑн витӗр, илемлӗх хӑй илет тыткӑнлӑха. Шел пулин те, Паха тӗрӗн районсенчи уйрӑмӗсем халӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Елчӗкре те предприятин пӗр ҫурчӗ кӑна сыхланса юлнӑ. 1994 ҫулта уҫнӑ ҫак икӗ хутлӑ кирпӗч ҫуртра ӑстасем виҫӗ ҫул кӑна ӗҫлейнӗ. 97-мӗш ҫулта ҫӗршыври йывӑр лару-тӑрӑва пула цеха хупма тивнӗ. Паха тӗрӗ ята паха пӗлӳпе улӑштарса кӗҫӗн классен шкулне хута янӑ. Пурнӑҫ кустӑрми хӑйӗннех тӑвать пулсан та тӗрӗ ӑсталӑхне ачасене парса хӑварас тесе тӑрӑшаҫҫӗ Елчӗксем. Пирӗн ӳнер шкулӗнче кашни эрнерех тӗвӗ-ҫӗвӗ урокӗ иртет. Ҫак урока пирӗн 12 ачаран кая мар ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш пуянлӑхне эпир манӑҫа кӑлармастпӑр. Пирӗн асаннепе кукамай вӑхӑтӗнчи хӗрсене тӗрлеме вӗренмесен качча та илмен. Ҫавӑнпа та вӗсем тӗрлеме вӗреннӗ. Пирӗн анне те вара хӑйӗн амӑшӗ хыҫҫӑн тӗрлеме вӗреннӗ. Эпӗ вара хамӑн анне хыҫҫӑн тӗрлеме вӗрентӗм. Мана питӗ тӗрлеме килӗшет. Паха тӗрӗ куравӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Фабрика уйрӑмӗсенче тӑрӑшнӑ ветерансене вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Предприятин хальхи ертӳҫисем вара тӗрӗ-ҫӗвӗ ӑстисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Кӑҫал 95 ҫул тултаракан фабрика пуласлӑхӗ малалла-ха терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.